Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó bái boin ókkol? Acá gorí onora gom asó. Alhamdulillah, onorar dorbar Allah mori aram raikké. Te Allah toufik diyé onorar muúntu aijja ar uggwá gura mikká video loi dase házir óiyi. Te aijjar video mazé dase añí kissú, añárar kissú bái boinaindor babote hotá hoiyum. Ehónor hálotor mazé, ehónor situationor mazé decór koume ze kissú añárar bái boinaindore foóñte foóñte tíya goráiyaré dase kissú suwal asali gorór dórmor babotiya, fozoror nomaz hó rakát hoó, zohoror nomaz hó rakát hoó, kolma cáhadot hoó, sura Al Fatiha for, dua kunut for, aiya baiya zendilla kissú suwal ókkol gorór. Te inor babote dase kissú discuss goijjum buli acá ummid loi onorar muúntu házir óiyi. Te acá gorí onora dase añár fúañti video céc foijjonto onora tákiba. Bad baki onora zodi video ibá Facebook ot sódde dekíle onora Facebook dase follow gorí rakó, ar YouTube ot sódde dekíle YouTube ot onora subscribe gorí rakó. Bad baki onora aijja request gorá de aijjar video hámaka hámaka onora share goríba, ze zikká faro ikká share goríba, taká añí ze báiyaindor babote hotá hoiyum aijjar video mazé báiyain hín foijjonto foóñse fán. Yián dase onorar hañsé añáttu fotokká request. Tóile añára point or mazé zai. Ze báiyaindore decór koume tíya goráiyaré dase fozoror nomaz hó rakát hoó, zohoror nomaz hó rakát hoó, sura Al Fatiha for, hoiyaré ze kissú suwal ókkol gorér. Ede to suwal gorár mazé beggúne juab di farer né yián to wallahu alam. Lekin itara ede viral gorí dedde, ze tara no zane, hítarare gíne be video banaiyaré viral gorédde. Hakikotor mazé juab di farer de héndilla asé, ar ki zinor mazé sóiyi gorí itara juab di farer, hítara video itara ki no gorér, viral no gorér. Ó ze tara juab di no farer, hítarare viral gorí aró, e hóde só, e hóde koum ibá endilla de, hóde ei musolman de bóle endilla de, ó endilla de hóde hoi. Ó zin no zane, hítara gín viral gorí dedde. Ó ze tara sóiyi gorí juab di farer, hítara gín viral no gorér. Hono beggúne juab di no farer de no. Kissú kissú dui tin zonor zoriya fura koumor bodnam ói zar goi de. Tóile añí onorare hoitó saiyum de, onora dui tin zone zine juab di no farer, onorare hoitó saiyum de añí. Añára musolmanor feçottú ói, musolman dórmor mazé táki, 20 bosór, 25 bosór, 30 bosór añára zindigi guzari félai de, aij foijjonto kalla añára fozoror nomaz hó rakát, zohoror nomaz hó rakát hoó de juab di no farir hoilé, añárattú to yián to beci dhoóñr córmor hotá. Kintu hono hoba midisiri golom goi de hotá. 50 ottó nomaz foroz gorí diyé de híntun. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame e ummotottú tokolif óibo hoi aró fañs ottó nomazor mazé ainné de. E daily ek dinor mazé fañs ottó gorá foré de hodún ham. Iín uddá zodi añára no zani de óite gile, añára ki namor musolman naki hamor musolman? Iín añárar maa bafe añárare behéndilla, héndilla de no cíka de niki añárare? Añárar maa bafe añárare behéndilla de no cíka de niki? Honodin motto fodú de no zani niki añára? No gile ar zone foré de híntun uddá no dekí niki añára? Iín hodún hámaka nizottú wajib. Nomaz hoó de yián Islam dórmor thúni buli hoór. Ze góror mazé thúni nái, gór yián tákibo né thúni sára? Te nomaz hoó de íba uggwá Islam dórmor mazé uggwá nomaz hoó de íba uggwá thúni. Tóile añára zodi híin uddá no zanir en hoó de óite gile bazi ól. Accá, tuñí hoi faribá, tuñí hoi faribá, ondilla hoi faribá, añár decór mazé añár maa baf gorib accíl, añáre fonná forai no fare. Yes, thík asé, tuáñre fonná forai no fare, buzílam. Aijja e decór mazé aái baade foijjonto nize hamai, nize hoódde, nize solódde. Aijjó foijjonto tuáñttú cíkibolla thaim nái de niki? TikTok de mari zani añára. TikTok mara hín añárar maa baf añáráre cíkaiye niki? Ede kessú kessú fuain añí siní diya, añára faijjo fuain hodún asé diya. Añí nam dóri no hoiyé na. Hé? Gaáre boún tui eéngorí lari lari aiyé de, toré ede Salman Khan hoó bóli aijjó niki, Shahrukh Khan hoó bóli aijjó niki? Gaáre lari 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 eéngorí aiyé de. Híntu añáráre honikka no cíka. Híntu añára nize nize cíki faijjí TikTok mara hín. Te fottín daily fañs ottó, fottín ek dinor mazé fañs ottó gorá foré de hodún ham. Zin hámaka gorá foribó. Hín cíkibolla añárattú thaim nái. Endilla nizor ate hañsé táki de nizor koum sittá táko ba górot táko. Endilla fúañti endilla zaniya manúic nái. Hínottú fusár gorí cíkibolla thaim híba añárattú nái niki? Hondilla musolman, iín añára hondilla musolman, namor musolman óile no óibo to. Mesala toré só. Duniyar to beggúne hoi fare, duniyar to beggúne to zagói foribó. Honikka duniyar mazé basi táki no faijjum. Tuñí zodi honó uggwá, honó ekkán góror mazé zodi tuñí beraibálla zoór en hoó de óite gile, átot gorí kessú loi za fore. Maincé hoó de, át dhulai gile fet dhulai hái fare, endilla ekkán hotá hoó, añára Rohingya bosonor mazé. Mane tuñí zodi átot loiyaré kessú loi zoór de óite gile, tuáñre gorba hoiyaré ki goríbo de, izzot goríbo de hítar mazé. Zeddúr kodor gorá fore, eddúr kodor goríbo de. Tuñí háli áte zoór de óile kella, tuáñre izzot no goríbo, ende za asé ta faní ek gule dile dile, aiya baiya gopi sopi goille, dur mazé tuáñre bidai gorí dibo de. Yá, yá, añárattú to mora foribó de, yián to añárattú kiyal asé. Añára moribólla, hoborot zaibólla, añárattú átot gorí kessú loi za foribó to. Zendilla ar gúre beraite gile átot gúre kessú loi za foré, yá añárattú moribar somot átot gúre kessú loi za foribó to hobor olla. Tóile añárattú cíkibolla thaim hoó. Añára aij foijjonto zodi endilla gorí boi táki reng goilé, elóm hoó de yián bura foijjonto cíki fare. Aijó foijjonto cíkibolla thaim asé, mor bái ain. Please. Nize cíki aró nizoré kamiyab goró, nizor koumor namoré izzotor bútore rakó. Endilla dui ekzon faltu ókkolor zoriya fura koumor bodnam ói zargói. Ín ki goró tuáñra? Ar ekkán hotá kiyán hoilé, ete hás gorí añárar kessú kessú báiyain ze juab di no fare de, añí bout endilla video ókkol ot faiyí, kessú kessú báiyain ze juab di no fare, hotá no buzánor zoriya. Ekkán no buzé de yián kiyán hoilé, Sura Al Fatiha yián hoilé añárar maincé no buzé. No buzé de kiyólla? Añárar untú ar dada bar dadar hín tulá, Arkanot tulá, moulovi sáb ókkole ki cíkaiyé? Alhamdu Shorif hoó, Alhamdu Shorif for. E Alhamdu Shorifor mazé añára zindigi há felaiyí. Te eçé añí mottú fúnde Sura Al Fatiha. E yiántu añárar manúic diya kulat fori zagói, añárar maincé juab di no fare. Sura Al Fatiha hoón hoilé juab di no fare. Kiyá? Añárar untú gujjattú mari felaiyé de. Arkanor moulovi sáb ókkole Alhamdu Shorif for, Alhamdu Shorif for gorí gorí hín tulá há felaiyé añárare. Etolla ze eçé ailé mottú Sura Al Fatiha hoó hoilé mottú manúic diya kulat fori zagói. Cáhadot hoón hoilé mottú ki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Íba niki kalma cáhadot? Allahu Akbar. Mora foribó báiyain, mora foribó. Duniyair mazé honikka basi táki no faribá. Moribálla kessú loi za foribó. Cíko. Ar zontu fusár gorí gorí cíko. Córmai no faribá. E córmo, córmo yián eri maincóre, insanore mari félai de. Córom hoó de sis yiánore insanore dóngco gorí félai de. E córmor zoriyare añára kessú gorí no fari de. Kessú añí hoi fari, aziyar video banar mazé kessú kessú añára galali goríbo de añí hoi fari. Tottú kalla hoó fore añára nomaz foille foijjum, no foille no foijjum, tottú kalla hoó fore en hoibo, bos ki hoibo de añí hoi fari. Yián óilde añárar koumor fitorot. Añárar koumore rasta bálagan dahái di no fare. Yián óilde añárar koumor fitorot. Añáre goijjum, añí háiyum, añár loiyum, tui añáre hamai hábo niki, en niki, on niki. Yián óilde añárar koumor fitorot, no dekón né? Etolla añárar koumor izzot hono mikká nai. Óte Bangladecor kemot gile héçe maramari, dóradóri, haçahaçi, tar foite bani loi zargói, kidnap gorer, tiañ usól gorer. Hé, eçé ailé yó héndilla. Fúniba ar hoddin baade Europe country giyé de ítara hálot hondilla, fúniba, onora sai táko. Óibo beggílla, e koum zikka giyé ikka, hámaka hámaka óibo. Wallahi, jonnotot dilé de hono maramari dibo no, mori gel. Jonnotot dilé de, tui kalla ar age jonnotot aiccós, tore kalla Allah yamma siddi hoiyar hono jonnotot mazé de maramari dibo no, añára koum ibá bazi ól. Endilla kalla añára manúic. Eçé dec yiánor mazé noóile tuáñra só, mut añára niki refugee, mut añára niki de zite UN card, aró hoto koumi UN card no dóre dec yiánor mazé. Ítarar de hono hotá nai, ítarar de hono bodnam nai. Mut bodnam añárar koumor kalla ói zagói. Kene ide añára soli no zani de na, hotá hoi no zani de na, maincór izzot goi no zani de na. Mut koum añárar ibare kalla tuá. Báfo no añára kessú. Wallahi, onora hondilla thára hon hobo, onora ekkán hotá hom. E koum ibá añára zulum gorer, gorer, gorer en hoilé to, aijjó kessú zulum no gore, biccác goijjó, kessú zulum no gore. Zodi ke, onora ekkán sis imagine gorí so, zodi itarar zagar mazé zodi koum añárar ibá óito, wallahi, mar muntu zerfain dóre thani ani añára zulum goitto de, biccác goijjó. Itarar góror bútottu góli ar bátor soiludda hári loi anito, ai añárar koum óito buli. Itara to añárar aijjó héddur no gore. No dekó tuáñra onora decór hálot ehón. E añárar koume kinissara gorí ar dase mouka fana sai táke de. Hoóñtte ar dada bad de, de ekkán ducmoni goijjíl hoódde, sisi anudda ehón ita ani ar ki goittó sa? Usul goittó sa. Añárar koume kinissara ekkán mouka fana sai táke diya. Kene ide añára? Hono mikká kalla añárar koumor cánti, hono mikká kalla nai. Decót nai, héçe sailé ocánti, Bangladecor kemot sailé ocánti, eçe sailé ocánti. Kene ide añára bazi ól? Hái zobok hotá ikká no zai, ehón main point óilde añárattún, ehón añár moksud óilde video mazé. E ze kessú báiyaindóre in sual gorera, nomásor babote, onora please meherbani gorí cíkibálla mehénot goró. Cíki aró nizoré kamiyab bano. Nizor koumor namoré izzotor bútore rakó. Mute TikTokor mazé gal lari lari, enguri enguri gana maille ar zone, ar zone gaiyé de gana aré zate gal lari lari aré gai zanor. Házor mazé lage de hínkalla gorí no farir añára. Hínkalla cíkibálla añárattú time nai. TikTok mara to añára honikka no cíka to. Hínte nize gán nize cíki faijjí. Hínkalla cíki no farir. Lage de hínkalla cíki no farir añára. Añárattú lage de ósol hína na. Tuáñra sai honó uggúa maincé tiya goré, tui TikTok mari zan no hoi, tuáñra sual goijjé de héndilla honó din asé né? Nai to. Ehón tuáñra sual ki gorér de? Nomásor babote tuáñra sual gorér, kerator babote sual gorér, dua kunutor babote sual gorér. Cíko. E hoto cíkiba dar. Boc hoddúr óiye, bedic aiccé de boc hoddúr óiye, be no orhon guli 20 bosór, 25 bosór, 30 bosór no óiye. E hoto cíkiba dar. Aijjó foijjonto thaim asé, please, meherbani gorí cíko. Mara foribó bái, en duniyanottú beggúnottú mara foribó, moribálla kessú loiyé za foribó. E duniyar thiañ foicá, don sompotti, iín honó kessú no zaibó moribar cómot mazé. E tui ziín amol goríba, ei amol ín be zaibó de tuáñr fúañti. Éçe zodi tuáñr niyot zodi fakka fakki sáf óite gile, yíaye tuáñr amole tuáñre ham dibó de. Tuáñr niyot zodi éçe fakka fakki sáf no óile tuáñr amole tuáñre ham no dibó éçe. Allah Kuran Córifor mazé Allah hoói diyé, Sura Al Anbiyar 35 lombor ayator mazé Allah hoódde, Bismillahir Rahmanir Rahim, kullu nafsin zaiqatul maut, wa nabluukum bish sharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Allah hoódde, zedún jandar sis ókkol asé duniyar mazé, ki insán ki januar, zedún jandar ókkol asé, beggúnottú mara foribó hoódde sis yían fil goró en hoór. Beggúnottú mara foribó de sis yían tuáñra ehsas goró, fil goró. Yar baade Allah hoódde, aññí tuáñrare hóraf edde gom diyaró aññí tuáñrare entahán ókkol goijjúm. Hóraf edde gom diyaró entahán gorónor baade yó tuáñrattú wafes hámaka añár hañsé firi aá foribó, en hoór. Tóile ayat ibáttu buzá zadde mor bái ain, moot hoóde yíane biyaramó no sine, aramó no sine. Na cúndor no sine, fedaraye no sine. Gorif tuangor, juan bura kessú no sine. Moot aiccé, Allattú loi zaito mone hoiyé, zagói foribó bái ain. Tóile zaibar cómot mazé añárattú kessú loi za foribó to. Zendilla beraite gile añárattú sáhator gaththí loi za fore, hendilla koboror mazé zai gile añárattú koborolla kessú hádiya loi za foribó to. Te añára no cíkidde óite gile añára loi zaiyum ki? Aziya dóro, duniyar ekkán mamalar mazé, tin sair ekkán mamala, maincé fozoror nomaz hora hát, zohoror nomaz hora hát hoódde yíanottú zodi añára juab di no farir en hoódde óite gile, koboror mazé zai aró man rabbuka, man dinuka hoile añára juab ki diyum? Báfon. Aññí video eddúr mazé céc gorír. Toi añár hotár mazé zodi kessú golti óite gile onára maf gorí diyo. Ar onárattú zodi endilla kessú gat laiggé de óite gile onárattú aññí maf sai. Tar bad baki Allah mui edde onáráre duniya yíanottú sóiyi torika loi aró dase cíki aró zai faribálla Allah toufik ata formouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.